ngaku ke puncak tapi belum kesini. Fix, lo kurang update. Tempat ini terkenal banget karena view-nya yang bagus dan suasana rooftop yang estetik banget. Bukan cuma makan ya, di sini juga ada karaoke, biliar, dan banyak spot foto lucu. Menunya juga variatif. Dari makanan Indonesia sampai western, layanannya satset, ramah, jadi makin nyaman buat nongkrong. Kalau lagi ke puncak dan bingung mau kemana, ini salah satu tempat yang wajib masuk list lo. Save dulu biar nggak lupa. Nama restonya Roof Park. Lokasinya ada di atas Istana Raja FO Cipanas Puncak.